Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle orman derinlikleri oynayacağız. Şu anda gerçek hayattayım olabilir ama şimdi like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Bildirimleri de açın. Bu arada size bir şey diyeceğim. Bu dağın tepesinde mantar olabilir. Bir de yanında çekeyim bir. Yanında kız kardeşim orada oyalanıyor. Ama ben burada dağa çıkıyorum. Şuradaki taşın üstüne koyalım. Bakın taş. Taş. Kırmızı baş. Kırmızı başlık ve anlı eşek. Şimdi arkadaşlar bu var ya, bu şöyle bir şey olacak. Amacımız ondan yükseğe çıkmak. Ama kardeşim benim kız kardeş ya da manyak kardeşim yedik. O kız kardeşim benim peşim bırakmadan gelmeyeceğim bir yere tamam. Şimdi o buraya gelemeyecek. Ben burada birincilik ödülüm ama alacağım. Çok çıkma mı? Azıcık çıktım. Tamam, manzara çek biraz, manzara var. Şimdi arkadaşlar. Geri çekiyorsun, ağaçları çek. Şimdi buradan böyle gideceğiz. Tamam mı? Bakın. Burası açtık. Burası orman. Şimdi olduğu yerde dolduruyor. Ay durdurmadım. Şimdi kaya geçiyorum. Kaya. Ağaçlar, ormanlar. Bak gördüğünüz gibi burası bir köy. Köyde ağaç olması mı olmaz. Köyde ağaç olması mı olur. Olmazsamız olmaz. Ağaç çok önemlidir. Birazcık ara. Aha. Bakın bir kedi. Kedi. Kotu geldi. Bakın geliyor orada. Bakalım neresi gel kucu. Bakalım neresi gel kucu. Gel bizi kucu gel. Bizi kucu. Gel bizi kucu gel. Yaklaştırayım. Yaklaştır. Bakın kız kardeşim. Kız kardeşim. Ne yapıyor orada kız kardeşim? Manyak kardeşim. Bakın şimdi. Kedi gili gila gila. Gili gülü golü. Şimdi. İnelim şuradan. Videoyu atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki bu çok gizli bir kanal. Bu Lehful Sıcak kanalların kanalı. Gizli kanal denir buna. Hiçbir YouTuber hala bunu öğrenemedi. Koca yaşlı YouTuber da. Şimdi videomu montajladım. Ama daha canlı olsun diye ışık yaptırdım. Bakın canlı ve ışıklı. Ormanın derinlikleri. Şimdi çimenleri vurun. Sonra rüzgar. Hava bembeyaz. Sana telefon bembeyaz. Telefon bembeyaz oldu. Wow be. Kapatacağım biraz daha. Birazcık. Bak karanlık. Karanlık oldu. Ama şimdi ağaçlar başımızı
Dikip dikip oturuyorlar. İçecekleri dualardasına. Ay Fatira, ay Ladido. Hem yollarımızı. Yaşa yaşa yaşa. Yaşa yaşa yaşa. Yaşa ağaçlar. Yaşa bebekler. Bakın şimdi. Kamerayı bir ters döndürebilirsem. Ters. Bakın şimdi. Ama benim için. Şimdi ne yapıyorum biliyor musun? Telefon düşmesin aman diyeyim. Bakın şimdi. Bakıyor musunuz bana? Burada bir şey gördüm. Aha bak. Dal. Daldan sonra burada bir şey var. Hı. Alın. Şimdi görüyor musunuz? Bakın. Bunların hepsi kuş, cici kuş. Ama bakalım. Senin yaparım. Arkadaşlarım bakın şimdi. Yacık olmadan üzere. Şimdi. Aras uzun çekme ama. Çok uzun çekme. Durdur tekrar başla. Başım şimdi. Görüşürüz. Bay bay. Ay size